اسلام عليڪم توهان ڏسو پيا ايس ٽي وي نيوز آئون آهيان ولي محمد جاڙو. ناظرين دڙو ۾ ضلعي سجاول جي schedule caste welfare organisation peoples party Shirazi group جي باڊي جو باضابطا اعلان ڪيو ويو جنهن ۾ صدر بصرمل مهشوري، سيد پور سينئر نائب صدر عمريو مل مارواڙو بٺورو، نائب صدر Wastaram Charan Sujawal, general secretary Govinda Maheshwari Daro, information secretary Sumar Abu Maheshwari Sujawal, joint general secretary Sumar Maheshwari Bathoro, deputy general secretary Kanyo Mal Maheshwari Chohar Jamali, finance secretary Sumar Ramu Maheshwari Sujawal, deputy information secretary Gangaram Marwari Jati, press club Gangaram Marwaro, Shankar Lakho Harichand office secretary Mengho Khaju Marwaro Sujawal ۽ community member Saleem Masih Sujawal, Danish Virji Daro, Ramesh Kumar Gawario Daro, Ramu Kario Sujawal, Maharaj Balak Puri Sujawal, Hamiro Charan Sujawal, Namariyo Maheshwari Sujawal, Pappu Gorgalo Sujawal, Azumal Kolhi Bathoro, Jammu Marwaro Sujawal چونڊيا ويا. ان موقعي تي اڳواڻن جو چوڻ هو ته اسان شيڊول ڪاسٽ کي هميشه نظر انداز ڪيو ويو آهي جنهن لاء اسان سڀني. هڪ ٿي پنهنجا حق وٺڻ لاء هي شيڊول ڪاسٽ ويلفيئر آرگنائيزيشن ٺاهي آهي جنهن ۾ پٺ تي پيل هندو قومن جي حقن تي لڳل ڌاڙن خلاف ڀرپور نموني آواز اٿارڻ لاء اسان اها تنظيم ٺاهي آهي.